musculares provenientes del cráneo, del Hoy cuello, está de los tildado. hombros, que van a tomar punto de coordinación. Varias cadenas musculares provenientes del cráneo, del cuello, Esperen que... varias cadenas musculares provenientes del cráneo, del cuello, de los hombros, que van a tomar punto de coordinación en la mandíbula. Entonces, si hay alguna desalineación biomecánica, ¿sí? Algún deseje, puede generar que alguna rienda muscular esté más acortada y, por ejemplo, generar disfunción en una articulación, y entonces eso hace que la mandíbula o la oclusión, ¿sí? El cierre de la oclusión dental esté en deseje. Y puede haber más desgaste en una que en otra articulación, dependiendo de qué cadena muscular esté en tensión. Por eso, desde la osteopatía tenemos que hacer este abordaje global, ¿sí? Este chequeo desde los pies a la cabeza para ver si hay algo. No solo esta articulación puede traducir en una restricción cervical o de la columna, sino que a la vez también alguna alteración en la columna influenciar sobre alguna de las dos ATM o las dos. Por eso este abordaje global de la osteopatía, para integrar todos los segmentos, ir a buscar esa causa y trabajarla con diferentes técnicas manuales. Bueno, espero que les sea de utilidad este video, como para guiarlos de dónde pueden venir varios síntomas, como el de cefalea, vértigo, dolor de cabeza, acúfenos, ¿sí? También pueden aparecer estos síntomas por esta tensión excesiva de los músculos temporales o de los maceteros, o por la misma restricción o rectificación que genera si hay alguna alteración en la mandíbula. Al traducirse, vuelvo a repetir, a la postura, puede generar una rectificación y dar estos síntomas también. Así que bueno, cualquier consulta, seguro va a quedar acá registrado mi teléfono, yo atiendo. Bueno, era un poco la parte de osteopatía, sí, porque es importante trabajar con osteopatía y odontología. Les recuerdo que la parte, nosotros en odontología trabajamos los bloqueos de los músculos mandibulares. Kinesio trabaja no solamente cervical, sino que es toda la columna. Recuerden, si tienen adormecimientos de mano, de pie, contracturas en toda esta parte, cervicales altas, la parte de las costillas, todo explícanle, ¿sí? Yo, ¿por qué les cuento esto? Yo soy paciente, soy bruxómana, hace más o menos 20 años, yo he pasado por diferentes tipos de técnicas y por eso les quiero ir aconsejando qué es lo ideal, qué es lo que yo hice y que me sirve, ¿sí? Desde yoga facial, recuerden que tenemos Instagram, Facebook, ahí tienen y canal de YouTube, ahí tienen todas las herramientas, tienen desde los test para ver si soy bruxómana o no, hola Milagros, hola BM, tenés las apps de BruxApp, tanto desde iPhone como desde los teléfonos, todo lo que es... el yoga que les puse es el mismo yoga que hicimos el año pasado, ya después le voy a agregar el yoga de este año, ¿sí? Tenés Mindfulness con Luis Centeno, tenés Kangu Jams con Luis Fernández, tenés meditación en vivo, ¿sí? Si alguno quiere hacer meditación en vivo, fines de abril, del último viernes, ahí está la meditación en vivo. Les recuerdo que tenemos el club de referidos, ¿sí? Paciente que nos deriva 3 pacientes, entra en el club de referidos. El segundo sorteo es el último día de agosto, ¿sí? Les quiero recordar que y avisar que bueno, que ahora hemos encontrado también otra marca que trabaja con el bruxismo, que les quiero ir adelantando un poco, ¿sí? A ver, bienvenido Just, ¿sí? A lo que es odontología, ¿sí? Tienen enjuagues bucales
para las aftas, para los lupus, para pacientes que están con quimio y no se pueden cepillar los dientes, ¿sí? Tienen después estos óleos, ¿sí? Óleo 100% natural, se usa todo, hoja, tallo, fruto, ¿sí? De lavanda es más que todo para usar en consultorio con un difusor, ¿sí? Ahí les voy mostrando. Ya al abrirlo, ya se siente el olor riquísimo. ¿Sí? Ya les vamos a ir explicando. Tenemos armado más o menos un mes de todo lo que tiene Just para lo que es bruxismo, para lo que es bienestar, ¿sí? Y bueno, este es una de las frutillitas de la torta. El óleo. También para los consultorios, bactericida, bacteriostático, para las salas de espera, ¿sí? 3 gotitas en los difusores y son espectaculares, ¿sí? La semana que viene tenemos, vamos a trabajar con OM. Miren, acá tengo también brumas para positividad de Just. Somos consultoras de Just también, no solamente para bruxismo, sino para lo que necesiten. Me van avisando, ¿sí? Tenemos en consultorio también cosas para vender, ya les van a ir viendo, ¿sí? Voy a ir haciendo también algunos pacientes regalitos de Just para que los vayan probando. La semana que viene tenemos de WOM con, no sé si es Dani o Daniel Diego o Daniel que va a hablar, ¿sí? Masajes relajantes y descontracturantes también en Neuquén acá, que trabajan también, porque por ahí no todos los que hacen masaje trabajan caballeros. Acá vamos a trabajar nos va a explicar un poco, ¿sí? Son especialistas casi kinesiólogos, ¿sí? Los que trabajan ahí, acá en Neuquén Capital. Recuerden que estamos acá para resolver y ayudarlos a todos ustedes a estar mejor. Y recuerden que hagan su mordillo el mejor accesorio que pueden llevar. En la cartera, por eso van las cajas son todas de colores para que no se pierdan. Nos estamos viendo la semana que viene en el próximo vivo con OM, ¿sí? Muchísimas gracias. La doctora Virginia trabaja en Plotier, en la calle Zabaleta. Ahora yo les voy a dejar bien el teléfono y la dirección, ¿sí? Y recuerden que también trabajan con Celeste RPG. Nos vemos, hasta la próxima. Gracias.